Цӕгат Ирыстоны Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой рӕвдауӕндӕттӕ. Канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы районты дӕр. Адӕмон фронты экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ аиуварскӕнинаг фарстатӕ ис. Цавӕртӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сӕ радон балц райдыдтой станицӕ Николаевскӕйы сывӕллӕтты рӕвдауӕндонӕй. Арӕзт ӕрцыд фӕндзай азы размӕ. Сывӕллӕтты хъазӕн фӕзыл уайтагъд цӕст ӕрхӕцы. Ӕрвылаз ӕм хорз базилынц, сцалцӕг ӕй кӕнынц, фӕлӕ йӕ гӕрзтӕ сты уӕддӕр хуыздӕрхъуаг. Администрацийы уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ сывӕллӕтты ӕнӕхъазӕн мадзӕлттӕй ныууадзын нӕ фӕнды. Уымӕ гӕсгӕ сӕхи хъаруйӕ сывӕллӕттӕн хъӕугӕ уавӕртӕ аразынц. Мах стӕм станицӕ Николаевскӕйы рӕвдауӕндоны мӕнӕ кӕрты ма кӕсӕм сӕ уавӕртӕм. Нӕ республикӕйы бирӕ детский садтӕ баивтой сӕ спортплощадкӕтӕ, спортинвентартӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн ма нӕ районы ахуырады хицауадмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн ма ёмӕ кӕсӕм, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы ацы садикы дӕр куыд баивой спортплощадкӕтӕ, афтӕ. Куыд сӕ домынц абоны требованиятӕ, афтӕ уымӕ гӕсгӕ ма. Сӕ кӕрт райдзаст кӕрт у, фӕлӕ ма гыццыл разилӕн ӕм хъӕуы, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ рӕзой тыхджынӕй, фидарӕй, ӕнӕнизӕй. Уыцы спортплощадкӕтӕ уымӕн сты, хъуамӕ хуысӕн цӕуой. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны сыгъдӕгдзинадмӕ кӕсынц сӕ мадӕлтӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕкӕнынц сӕхи хъаруйӕ. Фӕлӕ дзы вӕййы ахӕмтӕ, ӕмӕ ӕнӕ администрацийы уӕнгтӕ ӕххуысӕй кӕй нӕ бакӕндзысты. Зӕгъӕм, арӕзтадон ифтонггӕрзтӕ саразын. 1965 азӕй сӕ ничи раивта. Мӕ хистӕр чызгыл цӕуын у 10 азы, кӕстӕрыл та цыппар. Уӕдӕй нырмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ зилӕм нӕхӕдӕг. Хъазӕнтӕ ӕмӕ рудзынгӕмбӕрзӕнтӕ нӕхӕдӕг ӕлхӕнӕм. Ног азмӕ та нын зазбӕлас балӕвар кодтой амалджынтӕ. Ахӕм зын уавӕрты ма ис Къора Урсдоны сывӕллӕтты рӕвдауӕндон «Березка». Сывӕллӕттӕ кӕм хъазой, уыцы фӕзӕй цух сты. Сӕ доны хӕтӕлтӕ дӕр ӕрдӕгкӕндтытӕ. Цӕмӕн афтӕ у, уый бынӕттон администрацийы бон фӕбӕлвырд кӕнынӕн сӕ бон не сси. Фӕлӕ бархионтӕ сӕхи хъӕппӕрисӕй бӕстыхаймӕ базылдысты, цӕмӕй рӕвдауӕндон бынтон заууатмӕ ма рцӕуа. Зӕгъын у, сӕ уавӕр хуыздӕрхъуаг у, уый тыххӕн ӕмӕ зӕронд ремонттӕ конд сты мӕ мӕнӕ ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕ цӕст фӕдарынц, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн дзы хуыздӕр условитӕ уа, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕнӕ ацы мониторингы фӕстӕ скӕндзыстӕм фыстӕгтӕ ӕмӕ сӕ арвитдзыстӕм районы администрацимӕ, цӕмӕй сӕ цӕст фӕдарой сӕ рӕвдауӕндӕттӕм ӕмӕ сӕ хуыздӕр саразой, уый тыххӕй. Ахӕм басгӕрстыты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ арӕх саразынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дарддӕр архайдзысты, цӕмӕй сывӕллӕттӕн хъӕугӕ уавӕртӕ саразой. Фидӕнмӕ сӕм бирӕ пълӕнттӕ ис. Зӕрдӕ дарынц, ӕххӕстгонд кӕй ӕрцӕудзысты, ууыл. Хъуысаты Мӕдинӕ, Галина Григорян, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.